State ki thakta sabang kut ki thoram Hanba Manipur Rifles ground da pangthokli. State asida van amadi blockade na mioi kya da sobo saithing pire haina Manipur ki Governor Dr. Nazma Heptulan haikre. Government of India amadi NSN Imani ki waroshin property yauriba warol sing thasi ki mari phabu ki manungda Manipur Praja miyam da phone na thamgadabani haina kokomi ki convener Sunil Karamna section wafam thamkhrai. Amasung ngasisu kokomi ki khongjang sogatuna miyam na sintha leptuna mafam kya da khongjang sangselli. Kurumjari, Times of Manipur News yang beri buku matem jantan ataram lokjari. Hausi miam da pauk shandong na pijari. Cookies in Mizogi chahi ge loro kumai kut ki thoram state level ge thak tangase ahan ba Manipur Rifles ground da pangthokrai. Cookies in Mizogi loro kumai asina aikhoi masel gi marakta hena nungsina ba amadi santi leiba lamdam ama oiresanu haina Manipur gi Governor Dr. Nazma Heptulan na phongdokrai. Wafam asing ase ahan ba Manipur Rifles ground da pangthokiba state level kut lisingani tramapan hokdokpagi thoram da phongdokibani. State level kut committee na sinduna pangthokpa thoram aduda Agriculture Minister V Hangkhalian ex MDC Haukotang Baite State level kut committee gi Vice Chairman TT Haukip MLA TN Haukip yauna masak naiba mioi kya su saruk yaki. Governor na nat ki oiba gong sengbung yeiduna hokdokkiba thoram aduda souvenir amasu miyam da release tauki. Governor Dr. Nazma Heptulan makha taraduna sahi amagi manungda pangthokpa cookies in Mizogi loro kumhaina lakpada nungayai fava saukhatpa lamdam ama purakpa oiresanu tongan tongan ba furup kya na khundaba state asida furup kya gi kumhai kya su pangthokli ba kumhai kya sina furup sing asige cultural social amadi religious ke masak sing miyam da mayek singna khangan bada achoba mateng oiri state asige khwaidagi chawba kumhai singi manungda good festival asisu amani festival asina cookies in Mizogi kanglupta leiba furup kya gi sahi gi laison thorom galoinena loro kumhai gi thorom pangthokpani jagoi amadi isai saktuna pangthokpa asina furup asigi leijaba cultural heritage ke adu miyam da uthoknabagi achoba mafam amani kumai asina lakpaga loinena aikhoi masel gi marakta hena nungsina ba amadi amato oibagi mari hena seselhan bangam lagani amaromda state asida ban amadi blockade na mioi kya da achoba jaitheng ama piri masi yariba makai tawdana bahona si haikhe. It is one such festival held during autumn, and this festival provides an opportunity not only make merry, but to introspect on our past and plan for the future. This festival, which includes songs and dance, is now participated in not only by the cooking musician group, but also by communities also, and should ensure that we settle our differences through talk and negotiation and not to resort to violence, including bans and blockades. Let us set aside our differences and resolve not to resort to the bans and blockades as it severely impacts the poor section of the society more. Let us cast aside our self-centered egos and policies of the various ethnic groups and work for the overall welfare of the state. Andak sahigi oina kutpa oina ex MDC Haukotang Baite da piduna ikai kumnaba su utki. Laikhidraba kuki furup ki lamyanba masak naiba miyoisingda ikai kumnaba utuna awaba su phongdokhi. Aimol Chiru Baite MUME Welfare Society gi mahiroi amadi kuki sin Mizo kanglupda chanba furup singi nat ki oiba jagoi sing utki loinena saknairba saisakpa kya gi isai sing khudol tamkhi. While tap runs around 3 times. Sin Kuki Mizo Savang Kut ki thoram Moregi S Moljol Village ta su pangthokrai. S Moljol Kut Celebration Committee na sinduna My Culture My Identity da yumfam oiduna pangthokiba thoram aduda ex Minister Onjamang Haukif Hill Tribal Council Moregi President Ginkhosai Lungdim Amadi Goite Fungpi Organization North East India ge President Ngamthang Goite na thoram aduge Chief Guest President Amadi Guest of Honor oike Nat ki oiba jagoi isai ga loina pangthokiba thoram aduda Sandel ge ADC member
Chinaiva Hokif, More Police ki Makok Tongba Amadi, More the Kundariva, Kanglup Singi, Lusing Basing Amadi, Miam Nasarugyaki. Tormadu the Wangananduna ex Chief Guest Oikiva ex Minister Onjamang Hokipna, Kumayasi, Manipulangang State Kitakta Pangto Pasina, Henanungai Haiki. Hozik Sugunu the Fangto Libas Abang Kutki. Mit ubofogdam TOMTV na live coverage story basi mikuk kredang yiminase. From GC Infal, I'm 18 years of age. Talking about my hobbies, I love dancing and singing. I'm pursuing my BA first semester in Infal College. And lastly, but not the least, Mipiho Nabonjawun Kuchibai. That was contestant number 6. Her name is Kim Rose Tinakim Baite. Kim Rose Tinakim Baite stands 5.5 in height. Her vital statistics are 34, 38, 50. Kim Rose Tinakim Baite. Government of India amadi NSN Imani gi marakta sa tharkiba santi gi wari gi aroiba tangkak ama ngarang waroshin purakiba warol sing lakliba November mari fawgi manungda Manipur praja miyam da phongna thamgadabani haina kokomi gi convener Sunil Karamna section wafam thamkhrai hiramasiga mari lenena kwakathel da laiba All Manipur United Clubs Organization gi mayalo sing da pangthokiba fawgi mifam amada mahana makha taraduna sahi kunithoi santi gi wari sanaduna lakibadu ngasidi waroshin amada laklabanina waroshin aduda kari kari wafam da yasinaribano haibadu Manipur praja miyamna khangningi waroshin aduna Manipur da khundaminariba furup singi interest sokpa yaba thausil yaubra haibasi yamnamak chingnaningai oi Central Government ki Pamnaiba Singh Delhi da unanaba chatkiba lamdamasigi mihut singnasu iramdamasida halakpa matamda Government of India amadi NSN IM anigi marakta yasinakiba warol sing nakai ama sengna miyam da khangangadabani haina mangna haiki Peace talki losin ki waroshin aduda hauzik tadu Delhi da Chief Minister amadi political party sing hujik laidi hairi se makoijina halakpa matamda ngarang yanakiba agreement aduda Manipur ki interest se kari kari yawi haiba se sab sab clear cut amka puraga na asi lakadabani aduga loinena hairi wafam sing se Manipur government asu tang mari phawbu gi manungda Manipur praja miyamda peace talk ta yanakiba wafam sing do sini Manipur da yauriba wafam na sini haiba sigi sab sab clear cut amka Manipur government na tang mari phawbu gi manungda honagadabani haiba sima amuka na appeal tawjari mahakna makha taraduna Hozik miyam na sangsiliba kongjang asida kongjang loisingna kongjang sangshin bada furup amadi atamdana thamoi sokpa yaba wahai wata sizina biganu amadi good festival yawba lakpa kuki isilinau singi sathok sasinda apanba pibiganu nakalamromda fistok asina Manipur gi sakamda akaiba piroi haina hanjin haiduna su kari maramge yamlaba security forcing Manipur da deploy tawribano haibisi hangba yaba ohang amani miyamna moithem lang asida thajabiganu sangshin fam thokpa kongjang sing makha tan adumak sangshin biyo haina mangna makha takhi Amukta Manipur da tawgidaba phana kallaba curfew leibitana da jo commercial flight paigide flight lepki adumupu hairiba singse aeroplane da akoi gi tongan ba fighter aduma mayam se airport da thamaga na lanbung amagi mongda leiriba pibam asina Manipur miyam asida hena mi pahali amadi inariba agreement asida Manipur da karima wafam khara sokpa yarongani haibasigi sauro wafam amani maramadana haujikti Inabal loire hairabanina inariba wapam masida kari yaurige haibase Manipur miyamda kangan ba haibasina thamjari adugi matungina amuk Manipur miyamgi achouba amasung aroiba phirep laurnabagi phibamdo tangkak naina lakani maramadana kongjang changsaliba kongjloi singsida thamjaningisi wakat mi pham protest adum chathabiu sigi mapam ama natraga amada hekta aikoina achouba miyamgi oiba jaga amade hekta hawgalakpa yanabagi damta lamdam chida labiriba miyam punamangso alert oina amukaina lamina si haibisigo appeal tawjari laiba November ki tang mari phawgi manungda yanagi walol do
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯟꯇꯦꯟꯁꯇꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯟ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯕ PIBꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯕ꯭ꯌꯨꯔꯣꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯥꯝ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆल ꯄ꯭ꯔꯗꯦश ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯛ ꯍꯣꯜꯗꯔꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯁꯦꯜꯐ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯥꯗꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯡꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯐꯤꯁ ꯇꯣꯛꯀꯤ ꯏꯟꯇꯔꯂꯣꯀꯦꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯒꯕꯔꯅꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ RN ꯔꯕꯤꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯦꯀꯣꯔꯗ ꯑꯃ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ NASIAN IM ꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ NASIAN IM ꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯗ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯄꯥꯎꯆꯦꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯦꯅꯤꯌꯔ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯄꯤꯅꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯄꯤꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯤꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯤꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯔꯅꯤꯆꯔ ꯁꯦꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯑꯦꯟड ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯜꯃꯤꯔꯥ ꯐꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯐꯔꯅꯤꯆꯔ ꯁꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ ꯐꯤꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯑꯣꯐꯔꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯕꯦꯗ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯇꯦꯕꯜ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯜꯃꯤꯔꯥ ꯐ꯭रिꯖ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯗꯦꯀꯣꯔ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯇꯦꯔꯥ ꯑꯈꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛ ꯅꯝꯕꯔ 9612167042 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 8794714511 ब्रेक मतुंगदा मखा ताबा पाउ पिजरे कोकोमीगी सिंथा लेपगी खोंजंग असि नुमिदांग वाइरम पुंग तरुक फाउबा सांगदोखिबा लोइनेना ngasisu lamdam asigi miyamna सिंथा लेपतुना मफम कयादा खोंजंग चंगसिनखि अयुक अंगनबदा खोरंबन कैथेलदा लालोनबी खरना मना मसिंग योनरम लबसु अयुक पुंग निपान गी मतुंगददी कुंताक लानसिबगा मानखि दुकान सिंग थोंगलोनखि लंबीदा लानाय गारी सिंग खरा मखैदि चेनखि लानाय अमदि लैंगाकि महिलोइसिंग सिंग थोंगलोनखि पामदबा तौदोक सिंग थोक्तनबा पुलिस अमदि पैरामिलिटरी फोर्सिंगना ngaksenबगी थबक सथखि कोंगपाल खाइदम लेकाय कोंगपाल कोंगखाम लेकाय कोंगपाल खेत्री लेकाय अमदि कोंगपाल नावरेबम लेकायगी मैरा पाइबिसिंगना कोंगपाल इरानफम थोंखोंगदा कोकोमीगी खोंजंग सगलदुना मणिपुरगी ngमखाय कायबे यारोय लॉन्ग लिव मणिपुर फ्रेमवर्क एग्रीमेंटना मणिपुरगी अपुनबा सक्तम थुगायबे यारोय हाइबा खोलाव गया लाउदुना वाकन मिफम सथखि कोकोमीगी लिसिंग मखादा NASIAN IM गा इंडिया गवर्नमेंट अनिना पीस एकॉर्ड साइन तौनदुना वारोशिन पुरकपदा मणिपुरगी इंटीग्रिटी अमदी बाउंड्री सोकपा यारोय मदुदा नतना करिगुंबा हिरम अमतदा मणिपुरगी कस्टम कल्चर फाइनेंशियल अमदी एडमिनिस्ट्रेशन सिंगबदसु सोकपा अमदी अकाइबा पिरकलबदी लमदम मसिगी मियामना तुमिना लेखथोकलोय हाइना खोलाव कयागा लोइनेना ngasi सेक्शन वाकत मिफम अमा कोऑर्डिनेटिंग बॉडी खुराई अमदी खुराई थौदाम लेकाय मैरा पाइबिने सिंदुना खुराई लमलोंग कैथेलदा सेक्शन वाकत मिफम सचखरै भारत लेंगाक अमदी NASIAN IM अनिगी मरक्ता सथरखिबा शांतिगी वारी अरोइबा तांकक अमा ngarang वारोशिन पुरखरबसु लमदम मसिदा तंगदु लेतादबगी फिबम अमदी अदुमक उबा फंगले ngasisu Imphal East के टेलीपति वैश्या यूथ क्लब न सिंदुना टेलीपति दा वाकन मिफम सथखरै वाकन मिफम अदुदा टेलीपति कम्युनिटी गी मियोय क्याना सरुग्याखि लोइनेना मणिपुर गी सक्तम काइबि यारोय वारोशिन पुरखपदा वाकाय यौबिगनु इंडियाना मणिपुर थुगाइबि यारोय हाइबना चिंगबा खोलाव क्या अमसु लाउखि हजिक अखोई इंडिया गवर्नमेंट गा नागा गा पीस टॉक तौरी से होय पीस टॉक दी तौबियो पीस टॉक दी याम फजबा अखोई मयाम सपोर्ट तौबी तौबुदबु अखोई मणिपुर गी ngमखैददी सोकपदी यारोय करिगुंबा अखोई वारोइसन पुरकपसिदा अखोई गी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी दा सोकप यावरदी मदुगी अगेंस्ट दा अखोई तेली कम्युनिटी अखोइना चप चाना लेपकनी मणिपुर गी प्रजा मयाम गा नाकलमरोमदा नोंगैबुंग पुराना राजबारी अकोइबदा लेबा मियामनसु कुसुम ऑयल फर्म ऑपोजिट सेक्शन मिफम अमा फंगखि करी मरम के दबा याननी है मोने आर्मी मैम थाजे लेजे मोन थाजे लेबा आर्मी जा कोई मैम हट बना त्राबा अखोई मयाम की ई से मोय कया मैम ना चुप गाय बनो को अदो अखोई दी ngasi भक्ता लाइबा अखोई की प्रजा सिंह से अखोई से मिनाई नंग थांगी टाइप ता ngasi भक्ता हिंगा लाई
मिसी मिनाना थल्ले मणिपुर की सक्तम कायरक तारगदी अखोई नुपी लान अहुम सुबसे थोक हनिंगाई लेते सोइदना मधु थोलकनी नुपी सिंजु सेम सादना लेरे हैब पोसे मजि थमजगे NSN IMMD India government chahi li sangsina santi gi wari sanariliba asi miyamna sagoli adumapu karigumba Manipur gi ngamkhai kaigadabadi yaroi haina kokomina lokhalakliba khongthang asi sagat poina sagolban thingom lekai gi meira paibi amasung YWC club ke apun benang asi sagolban thingom lekai community hall da section mi pham krai masida Manipur gi ngamkhai da kairakadaba integrity da soirakadaba akaiba leiragadaba ओरगदी मदुदा अखोई सुंया याबा ngamjaroi maram maduna kokomina changchaliba khongjang asida अखोई अपुनबा अखोई मयामसु मातुंग इंदुना सारु यादुना मसिदे याबा ngamoi हाइबगी मिफम चिक्सन मेफम फमजबन Nagagi santi gi warina Manipur gi saktam kaihan ba yaroi haiba davida kokomina sangsin kiwa khongjang bu sogat poina jangangai apunba kunjasingna Imphal airport ki gate mamangda section mi pham krai jangangai akoivada leiba club organization Maira Paibi jangangai kabui khulgi kunjasing airport auto association RK Fortune private limited ki sinmi sing amadi tongan ba association kiana punna pham kiba section mi pham adu da saru yakiba sapam tombi mangang sana Manipur gi saktam kanna bahona bada thawai tharbasu Miyam punna songthokmina si haibina chingba wafam sing phongdokhe Youth Athletic Star Union Yasu Bagepati Laikai na sinduna ngasi Manipur gi saktam kai biaroi haibagi kholaw law bagaloinana wakan mi pham sathakhi Kokomina sangsiliba khongjang sagoladuna leima khong mapal dasu maikai edom gi miyamna lambi da thoktuna khongjang sangsin khe NSN IM amasung India government anina Manipur gi apunba saktam kaihan ba yaroi haina takseleduna ngasi langthawal khokum khulgi khunjasing nasu wakan mi phamki Naga santi gi wari na lamdam masigi apunba gi saktam da kaihan ba yaroi yana ki ba wafam lamdam masigi miyam da khangalu haibi gi dabi tawduna ngarang ahing nongyai matung fawba thawal bazar da miyam na khongjang sangsin krai Ngarang dagi makha satar po ina ngasi su Bisnupur headquarter da kokomi gi khongjang sagatuna khongjang makha sathari Bisnupur headquarter gi dukan sing thonglona ki kaithel fambi ima sing pot yona de ngasi ayuk angan bada khongjang sagat pasingna Bisnupur kaithel gi tuan ba mafam singda didim lambi thengki district police team amana lambi thingbagi khongjang adu laksin ki makha tana district police ki personnel kayana kaithel gi mafam kayada saithoktuna pamdaba thodok sing thoktana ba section thorang lakhotuna mikupna hom singna leiri Ngarang midang juri vam yauna tuan momphom kya da miyamna naga santi gi wari na landam masida akaiba piba yaroi haiba gi dabi tawduna maira gi rally set khre Pau gi marakta na ten ba bre magalog jari Hey Lola, nak phone yaw bra? Yaw eh. Lazim mo kep kau ne, apang? Ay kau tu le. Manipur ya han ba 24/7 service oiriba lamjingba cab service namyam gi seva tawjari. Manipur gi district sing amadi mapal lam sing loina na luhongba amadi atay thodok sing gi su discount pijari ningol chakau bagi damak akhanna ba hour package discount pijari ngasi mag book tobiu hena akupa marol gi damak lamjingba cab service nagamapal rims road nia Nityananda temple Break matung da mayam butaram nukshari hausi makata ba pawda
Supreme Court ki yathang thawaidaduna lengakna mahiloising singda security personnel sing paisindana thamliba asigi mayokta desam amade aims na high court wakanaba sem saba loire haina ngasi kwakathel da leiba desam gi mahiloisingda aims amade desam na sinduna pangthokiba pawgi mifam amada desam gi secretary general sitel oinamna phongdokre mahana makha taraduna kumza lising ani nifan dagi hogduna lamdam masida leiriba wakal manaba kanglup sing punsinduna education bu disturbance free zone ohenaba honarakpa asigi Tayonabada lengakna pangtholiba thabak asi laibak thibani tungi yumbi oirakadoriba mahiroi singi laisang ni hariba mahiloi singbu lanban amagum security personnel kaya paisinduna thamba yaningde athubada paisinduna leiriba security personnel sing lokthokadabani lamdam asi rule of law leiba leibak amani adubu lengakna law gi wangmada thabak kaya pangthorakliba asi karigino haina hangluduna Supreme Court ki yathang indaduna mahiloi singbu army camp oihan khiba yaroi haina lengaki mari lenebusingda section wa thamlakli Mahirosingda piriba aki tujungba amadi mahi masing tambada apunba piribasi masi khudaktagi pidanaba masi thabak lokhakadobani karigumba masi paikhattaragadi desama amadi aimsna athuba matamda high court ki thungjinda masi Supreme Court ki order indabagi damak chatnanaba sem sarena lakhuksari ngarang NSN IM amadi India government anina sanakhiba wari asina warushin oiroi Nagaland ge yumthangnariba stakeholders singi wata kigani haina Union Home Minister Amit Shah na haikiba leire maduda natana leibak asigi ngamkhai kaigadaba decision amata lawrakloi haibagi thajaba chawna thammi haina Deputy Chief Minister Y Joy Kumar na phongdokre wafam asing ase lamboi khongnang makhong pukri awang leikai development committee na sinduna ibado lainung ariba community hall sangabagi thoromda phongdokibani Ngarang magda wari sanai khone adu gidi pawte adu ngasai sign to ko ko adu amata lei habigi adu gimdi kasu leite adu ka koi gi we are all the firm believe ko so idana na koi gi wata dana koi wa yongdana koi kan se sigi accord si finalize tong ne se koi thajade tawju toro ena adu na khol Paumi sing na hangkiba wahangi pakom pireduna Deputy Chief Minister Y Joy Kumar na karigumba central government na miyam da thajaba Manghalak labadi matam maduda state government asu kari tobu yabage haibadu matam gi matungina khanaragani haike Peace court has no meaning unless and until sigi toriba kasagi extortion toriba adi illegal taxation toriba kanona nagan to je masi stop tokdugidi main kan meaningless ni central government na masigi solution si purukan they should guarantee that this will not be allowed shall not be allowed in future Hiangga gi nini fan paningol chakau basu loikre Diwali gi maingal su mami samkre adubu Manipur gi sagyang mingsel oibitana tana smart city ama ohenaba mangmang liba khwaramban kaithel amadi masigi akoiba mafam singdi fatahodi polam sing amasung apumasa gi manamna pirang oiduna wakat fam leitrabagum tengthanayo uri hiramasigi matangda pautam ama Lamdam asigi asauba kumhai ama oiriba ningol chakauba amadi Hindu dharma chatpasingi kumhai Diwali yaugadaba tha makhai ama watlingai matamdagi kaithel asida pot yonba amadi leiba lakba migi masing ising isaugum hengatkhi loinana kumhai ani asi loidri fauba kaithel asida mina chikna saina ngamdana tinki numit khudingi pot yonba amadi leibagi lemhauba mana masing cartoon box amadi plastic ki polam singna kaithel asi nongmagi mot pa henjelakpana kaithel asigi mafam kaya ngasidi amona kai langthokfam West dumping site amagum leiri masigi mathakta numit kyani amona kai sing asi lokthoktabana pathapum tharkpa yaurukpadagi apum masagi manamna kaithel asi fauduna chatpada hangoiba faubada natana aikhoigi mai oiriba mafam asi yobada sin khumlaga chatnaba yaurukle masida natana laina kaya pohanabagi asauba maram amasu ohelli adubu nungtigi sit sengbagi thabak tawgadoriba Imphal Municipal Council asi suspension da laikibadagi sitok sengdokpagi thabak asisu lepkiba asini corporation onduna mathong ningthina tawhangadoba IMC asi hojik executive councilor amaga commissioner amagana chalaiduna fere fere haiba fibam amada leiri authority khak ngaibagi mahutta miyamna dustbin da hundokadabadusu sengdokpagi thabakti yaugdabana dustbin sing asisu amona kai singna pik thalaga leire miyamsu pangnangda langthokpagi hainabi leiri matam khargi mamangdasu Manipur sarkar gi mahut minister na khwaramban kaithelda plastic ki maku ama fawba tahaloi loinena dukan mapusingna sungsoi soidana dustbin thamgadabani haiba wafam fawba phongdokiba leikrabani masigi mathakta plastic ki amora kai sing sakhairam ba dukan sing adugi license fawba kakkani haiba yauri Wariga sagona raklaba malemda anisuna leitraba khwaramban ima kaithela sigi hojik oiriba fiba masidi pukning nungsiningai oiri
Imphal mayol maktada leiriba kaithel asigi oiriba saktam asi atopa miyoisingi mamangda ikai ningaini. Sarkarna smart city ama ohenabagi mangliba manglan asi uriba saktam asigadi tayonaba oina thoklare. Asumna asawa kumaising hek lakbaga kwaramban ima kaithel asi amot akaitana pumsai saiduna leiba haibasi aikoi punamaki laibak thibani. Amabu oiro kaithel asi matam pumbada lunana thamnaba phibam matam amada hekta mapung fana sit sengbagi thabak paikhatpagi tangai fadaba leire. Chief Minister na leibaki oiba ihok singda lengaki employees sing thabak kagadabani haibagi wafam thamkhrabasu kokomi na kokhiba sintha lepagi khongjangda IMC su yaukibana khwairambana amadi akoibagi mafam sing amon akaina pikthalle. Hiramasi gi matangda anaye kaya thorakadabana maram oiraga mari leinaba singna meeting changbagi tangai fadaba leire. Video journalist Boboga loina na paudam charibi Elizabeth Times of Manipur Khwairaman Bazar. Critics Forum Manipur gi tara mari raksu ba mapu kumon thoram ngase ya school police lenda leiva MDU gi hall da pangthokrai. Manipur Legislative Assembly gi speaker Yumnam Kem Sana athoiba mithunglen oidana pangthokiba thoram aduda Manipur University of Culture gi mahiroi singna sanava inga gi nongma haina mingthonba lila amasu utke. Friendly Environmental Warriors few Jirivam Nasinduna District Administration Jirivam Amadi Jirivam Municipal Council JMC ga kusamnaraga few na sangsilakliva Jiri Green Mission gi saruk amoina Jirivam District po Free Plastic Zone ama ohenaba pandamda Jirivam da leiriba miyoi singna October tha sigi manungda khwaidigi yamna plastic mari lenaba polam sing khomjinduna piba ngamba individual amadi group singi oina makong mathang tarba singda cash price sing tha sigi tarada Jiri News Network JNN gi conference hall da pangthokadaba thoram amada yenthoklagani haina few gi General Secretary L Jiran na phongdokrai. Guwahati da leiba Srimanta Sankardeva International Auditorium da Jyoti Sitravana Dr. Bhupen Hazarika Regional Government Film and Television Institute ka khusamnaduna sathariba ahumlak suba Guwahati International Film Festival gift lishingani taramapan gi ngasi nini chanban bita Manipuri film nong fadok lakpa atithi utlagani hairi. Sound di ani sina yang kanna konna bitan machi sound yang kajana same stereo sound same picture jo phajariya na koi ji picture nu jadi loina standard du international standard di chi yo bang mi atringa sidi yang ngai adu ludi luba subject sidi alu bani chumne hekta appreciate tawdi khar wa ga basi. The advantage is that very simple, you know, generally all these cinema halls, they show all these big commercial movies. So all these films which are being shown in the commercial cinema halls, those are good movies, but I think there are amazingly beautiful movies which are being made in the Northeast by amazing directors from Meghalaya, from Nagaland, from, you know, Assam. They are not getting the avenue to show these beautiful movies to the public, and I think that is very important that Indian audience and audience from Northeast should be able to see all these movies. So GIF is one of the places where people, young people, all these people, those who are here, they can see these beautiful movies, and I think that it should travel also all over Assam, not only Assam, and all over the Northeast it should travel. Hojing ngase yu phone kiva Manipuri pause singa sige maru pa puni minase. Lamjingba Times Naga Pistok Puari ama oina loisinkre. Sintalepagi khongjang sathari rally chatkre lambi tingkre. Sintalepagi khongjang asi numidang wairam pung 3 phawba chathibiu kokomi. Union Home Minister na Naga gi watadana Naga isu loisiloi Chief Minister. College ahumdagi military forcing athoba matamda lokthokhigadabani JSCC. Amur Falcon anida satellite transmitter haptuna irang amasung puching ming thonduna thadokre. Pokna firm Center ga IM ga yanaba purakre yanariba wafam di laukthoktre. Ministry of Home Affairs nadi waroisin ama puraktre da stakeholders singa khanakigani miyam na mipai biganu hairi. College ahumda thamjaliba paramilitary forcing laukthokadabani JSCC Rashtriya Ekta Divas palan pangthokre. Satellite tech tauraba irang amasung puching mingthonba Amur Falcon ani thadokre. Sangai Express Sinthale pakhongjang ngasi numidang wairam phawba sangdokre mahausagi punchida chauna apanba pikre. IM ga India government ka santigi wari sanaba loikre. Huyen lan pau IM amasung center gi marakta yanaba purakre. Ravi final accord ta yawgadaba warol sing chapchana lepthoknadri. Khongjang kanchilakli Sinthale pagi khongjang makhatana chathanaba kokomina lauthokre. Ichel Express
Naga Peace Accord ki waroisin purakadaba numitta kokomina kaukhiba sinta lepagi khongjangda Manipur pumba khunthaklan sikre section khongchat baksana chatkre waroisin gi wafam lekai tadri sinta lepagi khongjang sangdokre kutki oinadi komtokpiu toknga thajabiganu stakeholders sing tanakhigani IM gi dabida Manipur machet tahanba kaidongdo oithokloi Naharol gi thaudang Union Home Minister na aikhoigi ayaba yaudana karimata tauroi haina thajaba piraklabanina pukning phathana leisi siam Naga gi tonganba flag amasung constitution yaudana NSN IM na Bharat Sarkar ga yanaba purakre Home Affairs na tokngani sengdorakli North East Assessment Solution Tingzin Kre Government Naga Peace Talk ki asengba miyamda khangandabana ngasi numidawairam pung 6 phawba sintha lepaki khongjang makha chatharagani kokomi sana leibak Naga Peace Talk loisin kre kari hiramda yana khrabage haibadudi kanamatana phongdokhidre IM gi waroisin purakching re stakeholders sing tanagani sintha lepaki khongjang na Manipur gi mahausa gi punsida chauna akaiba pikre Aroibada maroiba pawmu kana phongbigani State ki thakta sabang kut ki thoram Hanba Manipur Rifles ground da pangthokli State asida van amadi blockade na mioi kya da sobo saithing pire haina Manipur ki Governor Dr. Nazma Heptulan hai kre Government of India amadi NSN Imani gi waroshin property yauriba warol sing thasi gi mari phabu gi manungda Manipur Praja miyam da phone na thamgadabani haina kokomi gi convener Sunil Karamna section wafam thamkhrai amasung ngasi su kokomi gi khongjang sogatuna miyam na sintha leptuna mafam kya da khongjang sangselli Hozikoi na di matang sida Manipuri Paulo jare Times of Manipur gi Manipuri Pawing bir singba mukana khurum jare